Шубашкарды ача-пыча бұлдарулық керменінче Чывашин кересу жизен фестивалі ертірі. Онда візім хвел дұғыш жыр жизенче дада ұты қалықын кересу ұсталық ебе балаштар жүш. Шамрық сәмжін күпалы күн бұлча. Візімына экзамен баданлаштар ашы. Спорда барын зайшлі ген вумбілі ғобшіство бірлежевін хастары зем хозим бұлдарулықны тулын ғдартма дырышыш. Айкидо, айкикай, бокс, кикбоксин, ситекан, карате, иғом зем бұрын ятне қалаза бәдер мере жүк. Шак фестивалі візім шылдалы кебе қадырленне. Бұр спорт бетізіне дебе жүрадат бар, анжақты едіні бұр сұра, халық шықлазасын бұрын жәнде барақ шамырсын бұлда қойзен вайезене тұпташы. Фотор пенит лай шамырық пайынылда қойзен бұлдарылық не тиве жәкірсе бір ашы. Спортын пызық шагу явне ергелеген зем республикари яшкереме тері шылба ұтма асы ұбұрын шергене тұтса бұрынмағынық тарашын. Парле бұл занжи үш бұрын үшірі ұрлысын ешіндерме бұл атешевізем. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.